ҳәа сҭахым рҵасыз, ба бахәцама, ҳадгьыл хәыҷы ҳах? Мҵәыжәҩақәак ахьынатәқәа аныриааиуа, амза гәаҵан даҽа мзак сырбоит. Адунеи зегь быцкәашошәа Маиа, адунеи зегь бацкәашошәа збоит. Ԥсабарала аҟазара зцәазжь иалоу, акәашара зыԥсҭазаароу Аԥсны жәлар рартист Маиа Герзмааԥҳа асцена ашҟа данаацәырҵлак, азал ашьапы иқәгылан напеинҟьарыла илԥылоит. Ҟазара ҳаракыла акәашара хкқәа назыгӡо артистка даҽаӡәы дилаҩашьом. Рауф Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә ҩны ахыбраҟны имҩаԥысит заамҭеи зықәреи знымԥшуа, зҟазара зыԥсҭазаароу Маиа Герзмааԥҳа лырҿиара иазкны аиԥылара. Ҳара иахьа ҳалԥылоит еицырдыруа Аԥсны акәым, Аԥсны анҭыҵгьы, Кавказ, иара убас зегьы атәылақәа дахьымнаҟәац, дахьыҟамыз акгьы, 37 шықәса асценаҿы дкәашон. Маиа Герзмаа Џьгәаҭ-иԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ лымоуп, Аԥсны жәлар рартист ҳәа илымоуп, Адыгеиа зҽаԥсазтәыз артист ҳәа илымоуп, иара убас Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Абри лҟазара зегьы нхарҭәааны уахәаԥшызар, Саҭанеи Гәашьа лыԥҳа Гәында ԥшӡа леиԥш, ашьха ҳарак еиԥш зегьы дырхыҳәҳәоит. 17 шықәса анылхыҵуаз Маиа Џьгәаҭ-иԥҳа Герзмаа Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль далахәылахеит. Лыхьӡ неимда-ааимдо аамҭа кьаҿк иалагӡан акәашацәа дрылыркаауа иалагеит ахәаԥшцәа. Маиа Џьгәаҭ-иԥҳа инеиԥынкыланы 40 шықәсак егьаарыгымхо, афырҭын даҩызаха, лыбаҩ лцәыласны, лӡара ихадаруа, лыблақәа аччаԥшь рхыҳәҳәала, ҵҩа змам ахәаԥшцәа аԥсуа кәашарра агәыбылра рызлырҿыхахьан. Ааигәатәи аҳәаанырцә атәылақәа рҟны еиԥш, Аргентина, Мексика, Ефиопиа, Мозамбик, Таиланд уҳәа иҟароу ҳәа аҳәынҭқаррақәагьы шаҟа еиқәыԥхьаӡа ари аус. Иара иахьагьы асцена дықәԥраа лҿанаалхо ланарԥшыра ссируп. Аԥсны аԥсабара аԥагьара зҭеиҭыԥшу Маиа лҟазара ианубаалоит аанкылашьа змам, амч згәыҵаҵәахо ҳашьха ӡиасқәа рылшареи, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа рфырхацәа ргәамчи. Ԥшра-сахьала акәашаҩцәа анааилагылалак дрылумкаар залшомызт, акәашара хацлыркаанӡа ахәаԥшцәа напеинҟьарыла дрыдыркылон. Уи дырҵабыргуеит архивтә кадрқәеи лҩызцәа рықәгыларақәеи. Имарианы иласны акәашара елементқәа рынагӡара дазыманшәалан. Иарбан ҟазара хкызаалак аҟны ахәаԥшҩы иршанхара ус имариам. Ауаҩы данхәыҷу нахыс згәыбылра иоуз ауп аԥсҭазаараҿы иҽыззикуа. Маиа иахьлызҳауаз аҩнаҭа ишынҭаацәаз шәаҳәаҩцәан, кәашаҩцәан, доуҳала ибеиаз уаан. Зысас гәашә ҭбааз урҭ рашҭа еснагь иҭыҩуан агәырӷьабжьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭа ԥҳәызба хәыҷ леизҳарагьы уи анырра анамҭарц залшомызт. Данхәыҷӡаз нахыс илнубаалон аҟазарахь иаалыркәшоз азгәышьра, ԥсабарала дақәшәаны, данаалан акәын уи лыҽшагәылалхалоз. 37 шықәса асценаҟны икәашаз Маиа Герзмааԥҳа лԥылара ашҟа ааԥхьара рыман лара ибзиаӡан дыздыруа аус лыцзухьоу лҩызцәа, араион анапхгара ауаажәларратә усзуҩцәа, аҟазара амаҵ азызуа ауааԥсыра. Иқәгылоз иазгәарҭон иахьа уажәраанӡагь хашҭра шырзақәым илаамҭан даныкәашоз амшқәа. Аԥсуа чара, аиԥылара, ауапа кәашара уҳәа хаҭалеи гәыԥлеи дызлагылан иналыгӡахьоу акәашара хкқәа хыԥхьаӡарала акырӡа ирацәоуп. Маиа Герзмааԥҳа дырхыԥхьаӡалоуп аԥсуа милаҭтә ҟазара шьҭызхуа, лыҵшәа ҳаракыла еимаздоу ауааԥсыра. Убри аҩыза аамҭақәа ыҟан. Маиа иахьа дыҟамзар, ансамбль аконцерт анзыҟанамҵоз. Иахьа дагзар, Маиа акы дахнагазар, џьара дцазар, аконцерт ахырымгар ԥсыхәа ҟалаӡомызт, дзыԥсахуаз дҳауӡомызт. Убыс ианыҟаз аҭагылазаашьақәагьы ыҟан. Изхысҳәаауа, ԥшӡара бықәзаап. Баԥхьаҟа иҵегь еизҳауа агәабзиара быманы Анцәа бҟаиҵааит. Иазбырҳахьоу рацәоуп. Агәабзиароуп ибҭаху. Бара аҟазараҿы бзиа ибаны инеиз боуп. Маиа Герзмааԥҳа лхатә ҩыза Аԥсны жәлар рартист Руслан Алик ҳәа зарҳәоз Чамагәуеи лареи ансамбль аҟны аус еицыруан, аамҭақәак рнаҩс рынасыԥқәа еиларҵоит. Руслан Чамагәуа зҟазара аҳәаақәа ҭбааз кәашаҩнаган. Иара иӡара бронза иԥаӡа, ижәҩахырқәа ҟьаҟьаӡа асцена ианаатуаз абарҭ зегь ҳзыԥшыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа роуп. Нарҭаа нықәдыргылан, Арвелоди лареи еицыкәашон. Грышьа ибжьноу еицыкәашон, Руфик Дасаниа афырхаҵа, иӡбахә жәдыруеит, абри ихьӡ ахуп, Руфики лареи еицыкәашон. Абас аԥсуа чароума, Борки акәашароума, зехьынџьара зегьы напхгаҩыс дыҟан. Быжәлар бзыгымзаап, быԥсадгьыл багымзаап. Хьыбла лтәы адунеи зегьы ирҳәахьеит, башьцәа баҳәшьцәа, Сергеи Чкотуа, алаба икызаргьы илаба ԥхьарцахоит ҳәа убыс рҳәахьеит. 52 шықәса ҵуеит Маиеи лареи сареи абас пату еиқәаҳҵоижьҭеи. Аҟазара, абызшәа, амаӡақәа еилкаан знапаҟны иаазгаз, ҳажәлар рдоуҳатә культура арҿиареи аӡыргареи рҟны зылшамҭа маҷым, иеиуеиԥшым абиԥарақәа ирхаҭарнаку, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Маиа Герзмааԥҳа илымоу ахьӡ Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы инаҩхьеит. Иахьа аԥсҭазаараҿ зегь раԥхьа иргыланы ауаҩы ихыҵуа акәӡам, инижьзи, аусхырс абри ижәлар рзыҳәан ҳәа абас рымҳәои. Абри Маиа саабыкәхшоуп. Иашаҵәҟьаны апоет ду Баграт Шьынқәба ииҳәаз ажәақәа иашаҵәҟьаны иҳәазар акәхап, аԥсҭазаара абзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом ҳәа. Быжәлар рыбзиабара, быжәлар, ишԥасҳәари, ргәы иҵхо, рхаҿсахьа, абри рдоуҳатә культура зегьы баҩхатәрала иаабырԥшеит. Маиа Герзмааԥҳа дызхаҭарнаку лыжәлар рхаҿреи рдоуҳатә культуреи реиқәырхара наӡаӡазтәуа лакәны даанхоит ашәышықәсақәа рҭоурых аҟны. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.